секӏуэкӏынуа. Зубидатушка! Хьэжа мор къэкӏуэжа. Зэ, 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 зубэ. Зэ, зэ. Зубидат дахэкӏей! Хуэму, хуэму, хуэму. Хуэму, хуэдизу. Аха, сэ, сэ. Дызыхуэзэри. Эх, мы си къуэшыжьри, мы си къуэшыжьри, уэ фӏыуэ солъагъу, мес абы. Зубидатушка, уэри дыгъуэлъыну икӏи дыжеину махуэ. Сыт, сыт, ей. Алыхьым здэкӏуам щигъэтынш секӏуэкӏыныр абы. Апхуэдэу уемыкӏуэкӏ, мис мор тӏэкӏу жеймэ. Хьэуэ, хьэуэ, сэ, сэ уей. Къэзӏэубыд сымыкӏуэу мыхъуну. Зыбгъэпсэхуу укӏуэн. Еуэ, сыгъуэлъыж. Жей, сыкъекӏуэкӏын сэ. Хьэуэ, хьэуэ, сыс. Хьэуэ, хьэуэ, сэ сытэджыжыну. Сэ сокӏуэ сэ. Сэ дэсшыжынщ ар, накӏуэ, накӏуэ. Еуэ. Хьэ, си къуэшыжь, еуэ. Сэ сыхьэт хуэдэкӏэ сокӏуэ сэ, Хьэбасыжь мыгъуэ. Сокӏуэ. Кхъыӏэ, гъуэлъ. Аубэчыр, абы удэмыхьу кӏуэж унэмкӏэ. Уи лъакъуэр дэхьей гъуэлъ. Уи лъакъуэр дэхьей гъуэлъ, кхъа. Сытыпс, кхъа, сытыпс, уи лъакъуитӏыр дэхьей, сытыпс. Узэфари куэди. Мыр сыт ӏей, мыр сыт? Дауэ абыкӏэ узэрекӏуэкӏынур? Дэхьей уи лъакъуэр. Зыгъэпсэху, жей. Укъэушу щытмэ, уекӏуэкӏыну, Хьэбас хьэ емыкӏущ, мыдей дыдэ дызэунэкъуэщым уэду. Сыт ӏей мы фи теплъэр зиӏысыр? Зыри щыӏэжкъым, Аубэчыр нэсыжауэ мэжей, уэри жей, уэри жей. Аубэчыр нэсыжащ. Зубидат! Зуби! Зубидат! Жьэр ешэх, псоми зыхах мыдей дыдэ. Телевизор щӏэдгъанэ хъуну мы Хьэбас щыӏэж, мы Хьэбас диӏэжкъым. Дауэ телевизор зэрыщӏэдгъэнэнур емыкӏукъэ? Емыкӏу, жей, жей, укъэмыджэ, псоми зыхах. Мырелъ мыр. Зубидат! Зуби! Зубидат! Зубидат зо! Ей, къэхъуар сыт уи жьэр тӏэкӏу? Телевизор Пультыр сыт пщӏэну пультыр? Щӏэгъанэ мо телевизор. Мо уи нэр зелъ къызэплъ. Хьэбас. Мы ди унэкъуэщ Хьэбас щыӏэж. Телевизор дауэ дызэрыщӏэдгъэнэныр, ӏей, дауэ дызэрыщӏэдгъэнэнур Хьэбас щыӏэж. Фӏыуэ жей, Хьэбас дей уекӏуэкӏын хуейщ. Гъуэлъ Дэкӏыжа? Дэхьей. Мырелъ мыбы и махуэр. Укъызэмыджэ. Зубидатцо! Зуби! Зубидатцо! Шхуэ нобэрей махуэм си напэм ущӏэбэгауэрэ модизрэ щхьэ укъызэджэрэ? Си напэ лъагъу. Телевизор. Пультыр мэ. Телевизор щӏэдгъанэ хъуну, дауэ дызэрыщӏэдгъэнэныр телевизор Хьэбас щыӏэжым. Ди Хьэбас, ди гъунэгъу Хьэбас лӏа, дауэ телевизор зэрыщӏэдгъэнэныр? Хьэбас фӏэкӏа щӏэзгъэнэн щымыӏэ телевизор, телевизор щӏэдгъанэ!